Thank you. Mazal ur sliɣ ara. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini anda xeddmeɣ quelques réglages ɣef YouTube, axaṭer ibeddel wamek ara nxeddem les directs. Donc, ttɛellimeɣ, ttnelmadeɣ, akken qqaren. Ass-agi, akken teẓram, d Saint-Valentin, akken qqaren Iṛumyen. Llan wid i tt-ixeddmen d tameɣra, ɛla kulli ḥal. Ula yiwen uḥbib, Yidir Bellali, i ixedmen yiwet n taɣect ɣef Sidi Valentin. Netta mačči Saint-Valentin, Sidi Valentin. Donc, jebdeɣ-d la vidéo i xedmeɣ yid-s yiwen n lweqt. Netta, yella Ḥsen Merric, llan wiyaḍ dinna, d yiwet la bibliothèque dakini di Tizi Wezzu. Nniɣ-as ad awen-tt-id-sɛeddiɣ, ad tettwalim, mu yella ur tettwalam ara, walan-tt drus i tt-iwalan acḥal ayakini, malheureusement drus i tt-iwalan. Ad tettwalim akkagi tura, wid i d-ikecmen yid-neɣ, ad tettwalim am bessif. Attan ɣur-wen. Voilà. Deg iɛeddan i d-irennu, i d-irennu, ur nezmir ad nini awal, ad nini awal. Ay leɛyub la d-iteddun, la d-iteddun, ad stegdin lmuḥal, d lmuḥal. Wid yeswan sluɣen amdun, sluɣen amdun, rran stegdin lmuḥal, d lmuḥal. Voilà, magnifique. Ah. Eh ben, finalement, tagi sliɣ-as, ah. Ah, sliɣ-as. Ça fait longtemps. Ilaq ad tt-id-tɛiwdeḍ l'album akkin. Ah, ad neḥreṣ. Ad neḥreṣ, ad neḥreṣ. Ah, tura ciṭuḥ akkin, ad tesxedmeḍ deg winat, ah? Bien sûr, normal. Maɛlic ad tesxedmeḍ deg winat, i générique-inu. I la chaîne YouTube-nni. Maɛlic, ah, pour vous, y a pas de souci. Très bien, ṣaḥḥa, merci. Alors, tura ɣenni-as-d tin akken i iḥemmel. Tin Saɛid Azendal, tinna Faḍma Faḍma Ḥmed. Ah, Faḍma Ḥmed. Ah, iwa. Alors, sel-as-agi i Qasi. Ad teẓreḍ taqsiṭ n Feṭṭa Ḥemduc. Amek i d as-teḍra. Ah, oui. Ah, très bien. Voilà. Attan, attan. Efk-iyi abernus. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ur d-ttaɛqal ara lfus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq-iw umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq-iw umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq-iw umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq-iw umeḥrus. Tanemmirt. Tanemmirt. La chanson demandée sɣur Dda Belqasem, mačči d tagi. Tin anda akkenni, lukan ẓriɣ amek. Ya Yidir. Ɛreq anda-k? Non, mais lukan ad nsett kan ad nttɣima. Lukan ad nsett kan ad nttɣima, lukan, voilà. Alors, tagi attan di lxaṭer-nwen. Ẓriɣ ad wen-d-yekk lukan. Mi zwar-ik yiwen, yenna-yas i lukan ulac lukan. Dɣa ma ulac lukan. Dɣa d tawa. Tebɣa da lḥaǧ ad tt-id-tecnuḍ. Karim aussi, normalement. Sel-as mliḥ i dagi. C'est la chanson numéro, isem-is akken? Lebɣi-w, non? Akka, smektayi-d acḥal ayagi tura i nexdem l'émission akkin di Kabylie News Télévision, iwqet, cfiɣ ara, normalement tella la date akkin-nni, mais bac ad tt-id-afeɣ, ilaq ad ḥewseɣ. Normalement tettili la date, tettaffic-d lweqt i tt-nexdem, i d-nemlal di yiwet la bibliothèque di la Nouvelle Ville. Nenwa nuɣal ad d-nsemlil taggara, taggara kul yiwen d acu i t-yewwin, kul yiwen ar wanda yehmel. Ttsellimeɣ kan akked fell-asen, donc Yidir Bellali, Ḥsen Merric, akked Muḥend At Ɛebdellah, akked wiyaḍ i d-yeqqimen akken dinna. Deg yiḍ, di cbayt Rebbi Remḍan, i tt-nexdem akkagi, nnuba-yakini si YouTube, aṭas aya, nezwar les années 2013, 2012, akkenni. Eh oui, nezwar tura kan i d-nnulfan akkit wiyaḍ yettazzalen di YouTube, Facebook, TikTok, anda xeddmen les lives, isuxamen. Nezwar ar tikini, llant leḥwayeǧ i nsejjel, wiyaḍ ur nsejjel ara, netta di Kabylie News Télévision. Kecmet ar Kabylie News Télévision, ad d-tafem akkagi leḥwayeǧ, leqdicat i nexdem zman, i nexdem zman, ur ten-tettafem ara anda nniḍen, yeɛni, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Tura d asmekti kan, tura akkagi walaɣ yiwen i ɣ-d-ittabaɛen, Allah ibarek, kima d nekk akk ya, i comptabiliser le système akini. Inconnu, bonjour et merci pour ce jeune partage matinal. Force à vous, tanemmirt-ik. Voilà. Donc, tella yiwet taɣect nniɣ-awen yecna-tt Sidi Valentin. Ur ẓriɣ ara ma tt-id-afeɣ neɣ xaṭi. Sidi Valentin, Sidi Valentin, normalement tella, normalement, même tinna xedmeɣ-tt. Xedmeɣ-tt, aji-d kan ma tt-id-afeɣ, xedmeɣ recherche, Sidi Valentin. Imahat ad tt-id-naf, ur ẓriɣ ara. Ça, voilà, c'était, voilà, ha-tt-a, Sidi Valentin. Tella dakini, d lɛali mi ara s-id-nsel, ur ẓriɣ ma tella, ha-tt-an, ha-tt-a Yidir, Yidir Ufisem ttsellimeɣ, sslam ameqqran. Acḥal ayakini ur d-nemlal ara. Ncallah ad d-nemlil akka ciṭuḥ. Sidi Valentin, ha-tt l'image, donc la vidéo, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ akkagi, s ttawil-agi kan n YouTube. Ad s-id-teslem, ma ur tt-tessinem ara, tecbeḥ, yiwet n taɣect icebḥen s waṭas. Sidi Valentin. Hata Sidi Valentin, xedmeɣ-as un bon montage ɛla kulli ḥal. Atan ɣur-wen Sidi Valentin. En 2017 i t-nexdem, hein? Valentin, Valentin, iyyan ad neffer tɣaltin. Valentin, Valentin, dinna nemyejj timɣaltin. Yidir, sslam ameqqran fell-ak. Ass n 14 di furar, d tameɣra n imeɛcuqen. Kul yiwen amek i t-yedder, d win neɣ tinna ɛzizen. D lɛada n wasmi d-yekker Valentin d Valentine. D lɛada n wasmi d-yekker Valentin d Valentine. Valentin, Valentine. Iyyan ad neffer tɣaltin. Valentin, Valentine, dinna nemyejj timɣaltin. Monsieur Ḥiman. Wid yettɛuzzun, wid yettɛeddayen la chaîne télévision. Yettwali iman-is meḥqur, ini tugi tmeɛcuqt-is. Zik Van Gogh isem-is mechur, werǧin teḍra teqsiṭ-is. Yettwali iman-is meḥqur, imi tugi tmeɛcuqt-is. Tugi asmi tt-yessutur, yekker igzem ameẓẓuɣ-is. Tugi asmi tt-yessutur, yekker igzem ameẓẓuɣ-is. Valentin, Valentine, iyyan ad neffer tɣaltin. Valentin, Valentine, dinna nemyejj timɣaltin. Acḥal n lqern iɛeddan, amezruy yettader-iten-id. Di zzman n tayri reṣṣan, mḥemmalen nettader-iten-id. Acḥal n lqern iɛeddan, amezruy yettader-iten-id. Di zzman n tayri reṣṣan, mḥemmalen nettader-iten-id. Acḥal n teqsiṭ yeḍran di tejmaɛt nḥekku-tt-id. Acḥal n teqsiṭ yeḍran di tejmaɛt nḥekku-tt-id. Valentin, Valentine, iyyan ad neffer tɣaltin. Valentin, Valentine, Ẓur ṭṭur wina. Nemyejj timɣaltin. Nḥekku ɣef Ɛenṭer d Ɛebla, ɣef Ɛezzi akked Ɛezza, nḥekku ɣef Qays d Layla, nrennu ɣef Romeo d Juliet. Wa nesɛi d Ḥiziya, tin yerɣan di ṣṣeḥra, acḥal yeṣber Mandela, acḥal i truǧa Winnie. Taqsiṭ n Lḥesnawi d Faḍma, tamedya d-yegri lebda, ma d taqsiṭ useggas-a, d tin Ḥsen akked Zifka. Valentin, Valentine, iyyan ad neffer tɣaltin. Valentin, Valentine, dinna nemyejj timɣaltin. D 15 13 di fuṛar, deg umezruy ifat yekcem, ad nuɣal ad nettu nebder, seg wass-a ɣ-d-igri isem. Zik yeffer ass-a yeḍher. Cfut ɣef Zibka d Ḥsen. Zik yeffer ass-a yeḍher. Cfut ɣef Zibka d Ḥsen. Valentin. Valentin. Iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin. Valentin. Dinna nemyeg timɣaltin. Leɛnaya-k a Valentin, leɛnaya-m a Valentine, leɛnaya-k kečči naqis, leɛnaya-m kemm a Layla. Ttxil-k kečči n Sɛid, ttxil-m kemm a Ḥiziya, leɛnaya-k kečč a Ɛezzi, leɛnaya-m kemm a Ɛezza. Leɛnaya-k a Romeo, leɛnaya-m kemm a Juliette, ttxil-k a Lḥesnawi, ttxil-m kemm a Faḍma. Valentin. Valentine, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin. Valentine, dinna nemyeg timɣaltin. Aql-aɣ nerna-d ar ɣur-wen, ur aɣ-ttḥeccimet ara, d ayen i d-yeḍran yid-wen i d-yeḍran yid-neɣ ass-a. Aql-aɣ nerna-d ar ɣur-wen, ur aɣ-ttḥeccimet ara, d ayen i d-yeḍran yid-wen i d-yeḍran yid-neɣ ass-a. Ad ssewɛaden am wuccen, amzun d tamgerṭ i nenɣa. Sburret-aɣ tacḍaṭ-nwen, teččurem d lbaraka. Valentine, ay arrac a tiḥdayin. Valentin. Valentine, ay irgazen a tilawin. Valentin. Valentine, tayri-nneɣ ad tt-id-nesbin. Valentin. Valentine, di tuddar d temdinin. Valentin. Valentine, ay arrac a tiḥdayin. Valentin. Valentine, ay irgazen a tilawin. Valentin. Valentine, tayri-nneɣ ad tt-id-nesbin. Valentin. Valentine, di tuddar d temdinin. Valentin. Valentine, ay arrac a tiḥdayin. Valentin. Valentine, ay irgazen a tilawin. Valentin. Valentine, tayri-nneɣ ad tt-id-nesbin. Tanemmirt i Yidir Bellali i ɣ-d-yecnan taɣect-agi-nni, Valentin, Valentine, icebḥen s waṭas, c'est l'occasion ad ttsellimeɣ fell-as, acḥal aya ur t-walaɣ ara. Ncallah ad yili bxir wa ɛla xir, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. Ttsellimeɣ diɣen ɣef Ḥsen akked wiyaḍ i d-yekkan akka dagini, Maziɣ, Mass Ayt Ɛebdellah diɣenni, acḥal aya ur d-nemlal ara. Yella ttawil, yeɛni, bac ad d-nettemlil, mais malheureusement, kul yiwen ṭṭfen-t lecɣal, Allah ɣaleb. Ansi ar zdat, quand même, surtout akka am Yidir Bellali, Yidir Bellali, ttmenniɣ au moins ad yili un grand gala, anda ad yili d netta la vedette, ad s-yuɣal un hommage, xaṭer tuɣac i yecna cebḥent s waṭas, sɛant lmeɛna, lmuziga ḥlawen, Xas yella wayen sur le plan philosophique, religieux, balak ad nemfaraq deg-s, mais ayen nniḍen yecbeḥ, ayen yettawi vraiment d leqdic lɛali. Ttmenniɣ ad s-nexdem un gala, ad ssiɣ ad nejmeɛ akka kra n wid t-iḥemmlen, ad neṭleb iḥedd les associations neɣ ad tparrainer un gala, ad t-yexdem d netta, neɣ on espère, imahat ḥedd iberdan la direction la culture, la maison de la culture, imahat ad t-id-ɛerḍen, ad d-yiki, u ad yecnu tuɣac-is, ad s-fken lqima akken s-fkan i inaẓuren nniḍen, kul yiwen s lqedr-is, ula d netta yuklal, yuklal, yuklal ad t-id-ɛerḍen, ad t-id-awin ɣer la maison de la culture, ad d-yecnu dihina. Voilà, surtout balak i Remḍan akini, pourquoi pas. Ẓriɣ ara ma yella wi ɣ-d-ittabaɛen lǧiha la maison de la culture, ma zemren ad as-inin i yimḍebbren ines, imḍebbren la maison de la culture, ma zemren ad ɣ-t-id-ssikin, u diɣen ma yella netta disponible, akken s-yenna winna. Twalam? Twalam? Xaṭer tura nekkni ad t-nebɣu, ma netta, kini ur zmireɣ ara, ur k-id-ittṣiḥ ara. Attention. Déjà, les albums i d-issufeɣ, ruḥ ad ten-id-tafeḍ. Nekk sɛiɣ-ten, ɛla kulli ḥal. Ixdem plusieurs fois vente dédicace, chaque fois ruḥeɣ ad d-awiɣ xemsa yid-s, ad ten-fkeɣ i imeddukal akkagi. Xaṭer d lɛali-ten. D lɛali-ten. Alors, ma iṣaḥ-iken-id, wama tura ad awen-id-yecnu, ur neẓri ara ma ad yeqbel d acu, c'est une suggestion akkagi. Bɣiɣ ad t-waliɣ sur scène avec un orchestre, u ad d-iɣenni tuɣac akini, tuɣac i yexdem Yidir Bellali. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, nettkemmil ciṭuḥ, umbeɛd ad nemfaraq d lweqt, lfaḍura, nprofiti lfaḍura tineggura, Remḍan atan ɣef tewwurt. Ttmenniɣ-awen-d d Remḍan lɛali, anda tebɣum tilim. Voilà. Aywa, anda-tt, anda-tt, anda-tt? Ad nuɣal ar winnat. Ad nuɣal ar dakini lmuziga n, voilà. Ih.